Bho thoiseach lockdown, tha mi fhìn agus mo bhràithrean air a bhith a' cluich barrachd geamannan bùird. Airson cuid de na geamannan seo, tha feum againn air modailean, mar sin, nam ùine shaor, bidh mi a' togail agus gam peantadh mòran dhiubh. An-diugh, tha mi a' dol a chur ri chèile modal samurai airson aon de na geamannan seo. An toiseach, geàrr mi na pìosan a-mach agus bidh mi a' fàileadh sìos na pìosan biorach. Às dèidh sin, bidh sinn a' glaodhadh ri chèile agus ga sprèadh le còta tana de pheant dubh. Nuair a tha e tioram, 's urrainn dhuinn tòiseachadh air am peantadh. Agus a-nis, tha am peantadh deiseil. Bidh mi a' cleachdadh PVA air bonn na pìos airson beagan feur a ghlaodhadh. Agus às dèidh sin, cuiridh mi pìos no dhà de chraobh air a bhonn. Agus mu dheireadh, tha mi a' cur samhla samurai leis a' bhratach aige. Agus sin agad e, tha e deiseil airson sabaid. Uaireannan, bidh cuideachdan mar seo a' faireachdainn gu math slaodach, ach le foighidinn, 's urrainn dhut dad sam bith a dhèanamh.